Mae Miri, Efa a Carys yn y chweched dosbarth, a dyma'r tro cyntaf iddyn nhw gael astudio gwleidyddiaeth yn yr ysgol. O'n i'n hoffi datganoli. Rhywbeth maen nhw eisiau ei weld yn newid. Dwi'n nabod ddigon o pobl ifanc sydd efo llawer o ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth, sydd jyst erioed cael y cyfle i addysgu amdano fe. Os dyn ni'n mynd i all gwleidyddiaeth, wedyn dim gwleidyddion yn y dyfodol sy'n gallu gwneud penderfyniadau call. Ni'n astudio ideoleg gwleidyddol yn blwyddyn tara ddeg, a fi'n meddwl bod hwnna wedi gwneud i fi ddeall yn well polisïau, pleidiau a be maen nhw'n sôn am. Yn yr etholiad cyffredinol, mae pobl ifanc dros 18 oed yn gallu pleidleisio. Ond yn yr etholiad diwetha, roedd 4.3 miliwn o bobl ifanc heb gofrestru i wneud hynny. Mae Plaid Cymru felly am weld pob disgybl ym mhob ysgol a choleg yng Nghymru yn cael gwersi am wleidyddiaeth. Fel mam i ddau berson ifanc oedd yn dod i oedran pleidleisio, oedd yn dweud wrtho fi ac yn dweud bod eu ffrindiau yn dweud wrthyn nhw bod dim digon yn cael ei ddweud wrthyn nhw yn yr ysgol ynglyn â democratiaeth, ynglyn â phwysigrwydd a sut i ddefnyddio'u pleidlais. Mae'n waith sydd angen i wneud, mae angen rhoi ffocws ar hyn. Ond dyw pawb ddim yn cytuno gyda'r syniad yma. Mae rhan fwyaf o athrawon dwi wedi siarad yn glir bod nhw ddim yn moyn dod â gwleidyddiaeth mewn i'r dosbarth. Felly, y peth mwy effeithiol gallwn ni wneud yw bod ni fel gwleidyddion yn mynd mewn i dosbarthau a esbonio pethau. I Mali, sy'n aelod o'r blaid lafur, mae cael gwersi am wleidyddiaeth yn yr ysgol yn bwysig iawn. Mae lot o bobl ifanc yn gweld lot o stwff ar wleidyddiaeth ar TikTok a felly, ond dwi'n credu bod hyn ddim yn y ffordd gorau i ddysgu am wleidyddiaeth, a felly dyle ysgolion gael ei defnyddio mwyn sicrhau bod pobl ifanc yn cael gwybodaeth dibynadwy sydd yn gywir mwyn wneud yn siŵr bod pobl ifanc yn cael ei amddiffyn bron. Ymhen tair wythnos bydd yr arholiadau, fel yr etholiad, wedi mynd a dod, a'r bobl ifanc yma yn gobeithio bydd pob disgybl yn cael dysgu am wleidyddiaeth.